want to appreciate you naende mbakere mbuya mono ase baria mwaremereretie. Maete abanto mbare batoremereretie buna omwarubaini. Kwanya konywa omwarubaini? Rigereria ng'a oyio more komo nabwo omobisa oo morigererie motebi inse teri buya, inse teri buya. Abanto mbare batoremereretie buna omwarubaini. Ntori goteba ng'a bonsi mbatwangete ase ekenyoro eke, inche nomwana bw'enka eye iga, for your information. Mogaka oyo ekero nare gokora introduction gocha enka eye, amang'ana antebetie naro agerete ngecommit amatuko onsi pi kobera iga iga, erinde mwensi baria mwaroche ng'a omogaka oyo taiboretie, morore namaene, omogaka oyo nakorete gento ki eke? Mbuya mono sana. Oyo nere omwanchi one, tiga akwane estatement. Haleluya! Bana ba Nyasae, oyo Pastor Elizabeth Kemunto, eh, omwana o bw'ontomwa, enyomba enene omoke. Amaene a Yeso in my heart, am totally happy. Igo ngogete ase omoyo one, nonya tokorera amariga aya, nina furaha ndani ya moyo wangu. Asababu nereri, I want to give a reason, Pastor asabe, Pastor arande. Esababu nkogete, na abana baria baminto twensi ntogogete, nonya tokorera. Number one, buna twakina, momanyete buya mono abana ba Nyasae, intwe ntokinereti kenyoro eke. Twakinera bobasi, obaba, Twacha ekero twang'ainire, tokanyora mama kerubo onywomirwe gocha ekero mama akwete. Bono buna twacha ase obogima obo twameire tokomenya baka rituko eri tata akwete, abana ba Nyasae, igo tomanyete ing'a tata abanto bagoteba ngento ki ekare nomorogi. Mogoko ki oyo mbwate ase enkoro yane? Omwaka oria obagambi ntatokobakera ng'a mbuya mono. May the Lord bless you abundantly. Naende tatiga chinka chiaino, naende agenderere koba amo nainwe, kiagera mwarwanire esegi eye baka bono, na gochimotwa, ninyegenete ng'a mogenderere gotorwanerera mbaka igoro egenderere koegwa obonene. Why? Mwaka oria ekero ebibiriri bioroka ng'a abanto ba mbabwate ebiriri ase tata are oyomo obo, bana ba Nyasae, chisimi tokanyora gocha Buganda, na amang'ana ande. Togateba omogaka oyio tiga achekigwe agwenigwe, lakini ekenyoro eke bakaanga. Mogambi oria nabo are witness, aka akabatebia onye mwangire akabatiga. Mwaka oyo ekero osoa, tata akaba buna embeba, agosoa nyomba, oirana osoka isiko abana ba Nyasae. Mama kerwa oria oikaranse isiko aria, arwarete mama oria, akaba nere okomoretera kera egento. Bana ba Nyasae, Ekero yaba ng'a bono omogambi obetereiri, ekiagera nabwate chinguru, ekenyoro bagancha bagachekigwa ebibiriri. Ekero bachekigwa ebibiriri, nyuma batarachekigwa ebibiriri, ime y'ebirengererio bi'abanto bamanyete ng'a onto buna omorogi nachie na bibiriri mbikobwena. I want to give heav I want to give my God glory. Ndati koimokereria ebendera ya Yeso igoro ase rituko riria ekero abana ba Nyasae abanto bapimwa, omogaka Simeon onto omomasese agatoka tabwati ebiriri. Haleluya! Lakini leo hii omogaka oyio oitirwe ng'a number one nomorogi, number two nabwate ebiriri. Amaene tata, egento gekongokia ase enkoro yane, tata agakwa Engaki oboene bwarorekanire ase abanto bonsi. Haleluya! Engaki nere tata atagete goitwa, kande boganda, ngotebigwa ng'a iso nang'ente rwande onsi. Bana ba Nyasae, twasaba rituko ase erinde. Ebuku mbwate ase amaboko ane, naikaranse na tata nkamobori, Tata, inche nomwana oo amanyinga ao, nanchire gokora emeremo ya Nyasae, namaene nomorogi ore. Bongorandie egepulpiti abanto batooreka, lakini aye okukora omorogi, mogakora ira ase esanduki eri, agantebia, Mwana, gose enyomba eria inwe mwanyagachera, nyomba eria moroche baitete aria bagasaria abana baria baba chiango chiri koru koru chiango chiri egaki tiga nkwane ase obuya chiango chiri koru sobanti kerubo, tokabwaterana Tokaagachera omogaka oria enyomba eria ase engencho y'obotaka, igo bamenyete enyomba yare gotwa. Abanto baria korwa Sobanti kerwa Omongo awabariki. Ekero twagacha enyomba eria abana ba Nyasae, nere eria basareti, nere eria bamoruseretie ime bakamokora. My happiness in my heart. Naende nkogenderera korandia enchiri chingongo inye chi'ense, gaki rituko ndatubererwe amaraba, nogoteba ng'a Nyasae tari gokora gento bomomo. Agancha ontomwa agakwa engaki ekeene kiamanyekanire. Warning! Warning! Gatogokora tokogenda gochia. Aye koranya gotarera enchera eri ng'onto buna omorogi na omonyabibiriri, mbingu inakushuhudia inakuangalia. Tunaombea wale wote waliotenda haya, Mungu awauze, waokoke, watupu, si mbele yetu kama familia, watupu mbele ya Mungu. Haleluya. Barandi abamwarorire bakire omochachakuga, they are not here by accident. We will not take this in vain. Gento eke ntori gokeira bosa igo, Nyasaye nabwate esababu, omogaka oyo omorogi, obwate abana babere abarandi. Haleluya. Egento kende gekongoki, ekero nkorigereria ekenyoro eke, korwa moino baka moino, mochitoiyo, abana bakorire chinyangi bonsi pi abaiseke bare ase omochie oyio. Lakini onto omomasese oyo mwaitete buna nomorogi, abaiseke baye batano wameolewa kwa harusi ya furaha. Haleluya. Ekero nkorigereria korwa ekenyoro eke baka omoerio, bari bare abaye batari abarogi batabwati ebibiriri, monto taiyo osokire omwana omorandi. Nyasaye tiga abaseseni, abamo nainwe, genderera gotosaberani. Esegi tobwate mbono yachakire, mobwanga bono riomoerio. Sahi ndio tumeanza vita kali. Esegi tobwate nduri kurwana segi yechinyama na manyinga. Vita tunapigana ni vita vya imani. Esegi tokurwana gune yomoika, Nyasaye tiga turwanerere abasensemo yaito abarandi. Continue to pray with us. I have the spirit, I believe in my God, I trust my God. Nyasaye nangetekewa bantungu tole kabara sokurandi wetu. Mwendelea kutuombea bingu ishuke itende makuu. Nyasaye tiga kwenye chinyomba chaino asibiti family chaino bali wansi mwato konya mwato ikange kenyore kaba chi family chiri chitwanjete. By the way, may the Lord bless you abundantly. Abarandi kuru Buganda Nyasaye tiga abaseseni abamo nainu abayiri bali banyaguta mwacha abana bali batonyomerete kurwa chichize my in-laws bonzi. I want to thank them. By the way, tigamba tebige ntekemo na sana omo murako nyoma kuri family ate nene family yekera mangana muna ya atekire ndo iwana kini, but we want to thank God. Chini ruchiri chiane Nyasaye tiga abaseseni koruga agenda mumanyete iga esegi tokorwana nesegi yomoika nomosu omorabu nomosunte tari esegi yechinyama. Pastor Kimwena Mbiamano, welcome, feel at home. This is the home. Ngo arega ni wole no murandi we district. May the Lord bless you. Allow me to pray. Eh Nyasaye aya watangete igoro nense byonsi bikabao nyumeze darabe kuboroso ngwamanyete ngama ene ekakibuneye eseye etalikeye ndobazegetieke asama kweli ya Simeon ndo masese unore moyo musacho yale kwa mutongete na banda duwakirambu yamara ribu yamanetakoera na kwimukiria bendera yawe iguru na gutangazira sobonere bwao ekiagera wetera Nyasaye omusacho yekerare goitwa you are there ekerare osiare kurobirwa bakagaikerana. You had power to control. Ngwabwate chinguru chogotanga Nyasaye ngwabwate chinguru chogotanga abantu bali bakoregentukiria lakini ogancha ukaringa okoboko kwao ugatebanga now go and do. Nyasaye kera yakorekana na bono kwayeretire bakasena ni omonene. I want to give you glory and honor Nyasaye ekiagera even in the mind of the people of this village higabare korengeria ng'omogaka oyo higaya tugutubonezeze Nyasaye byamona abasomba bao byamona chikwaya chiao byamona chikanza chiao byamona sabairi bamwagotere namwana itu Nyasaye tibwati obwoba n'obusuku bwogoteranga wewe ni Ebeneza umali huu kama ungekuwa upande wetu shetani angetumeza mchana tukiangalia. Baba yangu asante maana umetenda makuu. Sasa naomba ya kwamba kila mmoja ambaye ameshuhudia kifo hiki na kila mmoja atakayetoka marahaba baba yangu aone mkono wako atebenga tumere nomo sacho beta basacha bonsi erienge Nyasaye enkeye tunapotaka naye watu anjereta yache na ndio tuliko toama temweta ndio kuige na waitu onoga. In this point, this is what we deserve. We want to ask you and request you, our Father in heaven, as the children of this family of Ontomwa no mongina deletu rudia na kale nikiruwa yole moyo ogendere gotokonya tutenime ya obutambe wikesema nyanga Nyasaye tuzasima Nyasaye ule moyo for sure nduri kutabataba ime ya Yesu lakini gotule tubwata shwale sime ya Yesu Kristo. Thank you for your servants that they have come here as they have come to comfort us. In you we have hope. Continue to bless them. abasacha bonsi, na mosacha oyio tari onde, Yeso Kristo. Bono tiga ogwancha kwao gokoreka, na obonene bwao bororekane, erinde ogwancha kwao gokoreke. Erio engencho baria bakorete ring'ana eri, kwanera kera oyomo asare bono iga, erinde naye nomoganeti aikere ogotooreka gwa kare na kare. Onde takwa, gose tasira, gose teng'enta, ataratooreka Nyasae. Tiga bagwanchere, banyore ribaga ase banyore ribaga ase enkoro yabo, bonsi baikere ogotooreka gwa kare na kare. Erio engencho mono goetania onsi, torike ase ebuku y'obogima, marieta aito atokoo, gokoirania oboruoti, tonyore ogotooreka gwa kare na kare. Riamara ekiagera kwaeorokirwe nore Omonene, na gochia anga ogenderere ore botambe, goetera ase ekero Yeso Kristo na kera oyomo atebe. Amen. God bless you.